بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Дала мукъалахь вай кхидӀа дӀахьур ду вай кху жайни тӀехь дуьйцуш долу суннаташ, рогӀехь дерг хьагӀ а деш, 178-гӀа ду вай хӀара. سنة الدعاء بالثبات. ХӀара хӀун суннат ду аьлча, АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала ахь доӀа дара, ахь дехара, хьо ларве аьлла, нийсачу новкъа тӀехь хьо чӀагӀвар доьхуш, оцу тӀера хьо гал ца валийтар доьхуш доӀа дар, цунах лаьцна дуьйцур ду кхо. ТӀаккха хӀара хьагӀо дӀадолош шайх РагӀибас доладо, ма дукха фитнаш ду боху. Питнаш, ай, адам галдоккхур долуш. Динехь галдаккхийла цо иза, шен хьекъалехь галдаккхийла цо иза, я дуьненан белхаш галдовлийла цуьнан, ма дукха хийла фитнаш ду, нахана шайн дахарехь тӀехӀитталуш боху. ТӀаккха адамах цхьа а хьаваккха цхьа а вац-кх, и питана шена новкъа тӀехь дуьхьал дер доцуш. Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь аьлла, Суратул Ӏанкабут чуьра аят даладо: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нахана моьттий боху, шаьш Ӏадбуьтур бу. Везан Дела, тхо тешаш ду-кх хьох аьлчхьана, цара и дешнаш аьлчхьана, царна кхачам а хилла, шаьш Ӏадбуьтур бу моьттий царна, وهم لا يفتنون. Уьш Дала зуьйр боцуш, уьш балане лоцур боцуш, испытывать бийр боцуш, тӀаккха церан ийман билггал ду те, дац те, цаьргара гучудер долчу кепара, зе ца зуьйш шаьш буьтур бу моьттий царна, боху ду-кх иза. ТӀаккха وهناك боху шайх РагӀибас: فتن السراء وفتن الضراء. Хийла адамна хазахетар долу хӀуманций адам Дала балане лоцу боху. Цуьнан самукъадер долу хӀума, цуьнан кийра хазахетарца бузур болу хӀуманций хийла питане лоцу иза, хийла цуьнан сингаттам гӀайгӀа йийр йолчу кепара, баланашций сингаттаме, зене лоцу и боху, питане лоцу и боху. قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла, Суратул Анбия чуьра аят даладо кхо: ونبلوكم بالشر والخير فتنة, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Дала боху, оха шу зуьйр ма ду боху. Дала оха бохучу хенахь лууш верг АллахӀ ша цхьаъ ву-кх цигахь субхьанаху ва таӀала. Оха зуьйр ду шу боху, بالشر, вонций, والخير, диканций, فتنة, шу зерца. Ай, и боху дона аьлча, хьо таро йолуш хилийтарца, аьтто болуш хилийтарций зуьйр ву хьо, къела йолуш, къела хилийтарций зуьйр ву хьо, могушалла хьоьх хиларций зуьйр ву хьо, цамгар хьоьх хиларций зуьйр ву хьо, диканций, вонций Дала субхьанаху ва таӀала ша зуьйр ву боху хьо. ТӀаккха وبالتالي боху: قد تأتي الفتنة والإنسان غير مستعد لها. ТӀаккха хӀокху шайх РагӀибас боху и аят далинчул тӀаьхьа, хийла адамна и питана да тарлуш ду боху тӀе. Ай, и балане хьо лоцур волуш долу хӀума, диканца хилийла, вонца хилийла бен дац, иза хьуна тӀеда тарлуш ду хьуна боху, хьо цуьнан кийча воцуш. Хьуна хьайна тӀедогӀур ду дац дагахь а доцучу кепара цӀеххьана да йиш йолуш ду иза боху. Я хьо, хьан эс дац оцу балхана тӀедахана, тидам беш вац хьо цуьнан. Внимание яц хьан абсолютно оцу хӀуманна тӀеяхийтина, делахь хӀара суна хила долу-кх аьлла. ЦӀеххьана нисдала тарлуш ду хьуна и боху. Хийла адам бусалба волуш волу стеган ийманах хьаьрчар ду и боху. Чехкабаьлла, ницкъаца богӀуш болу мох санна, и хийла и питанаш, и адам, и бусалба стаг шен ийманехь зуьйр волчу кепара тӀедахка тарло цунна уьш боху. فيترك الدين بالكلية. ТӀаккха оцу бусалба стага шен дин дерриге цо Ӏадда дуьтуш тӀаккха. И бала ла ца лайна, оцу питанах чекх ца ваьлла. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, Делера реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم». Сихо елаш, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, بالأعمال. Ӏамалш ярехь сихо елаш. Ӏамалш лууш шу ю хьуна аьлча, الأعمال الصالحة, дика хилла йолу Ӏамалш ю уьш. Дела реза волуш йолу Ӏамал ю уьш, Дела реза волу дика Ӏамал муьлхарг ю хьуна аьлчи, шиъ бехкам шен чохь берг ю-кх иза. Коьртаниг, Ӏеламнаха билгал ма-дарра, الإخلاص لله عز وجل. Ахь деш долу хӀума, ламаз хилийла иза, марха хилийла иза, закат хилийла иза, хьаьж хилийла иза, сагӀа хилийла иза, кхидолу дика долу хӀумаш хилийла уьш бен дац, уьш ахь дар уггар хьалха АллахӀ Дела سبحانه وتعالى цӀена Шен дуьхьа, кхин цхьанна хӀуманна дуьхьа доцуш. Хьо маьждиге веана, ламазе дӀа а хӀоьттина, дукха деха ламаз дан тарло-кх ахь. АгӀонна тӀехь хиъ Ӏаш вех, хьоьх хьега а хьегаш. МашаАллахӀ, ма хаза деш ду-кх цо и ламаз. Ма дика доьшу-кх цо оцу тӀехь доьшург. Ма тем бо-кх цо шен рукуӀехь. Ма хаза до-кх цо и сужуд бохуша. АгӀонна тӀехь цхьаверг де хьуна, хьоьга санна и дан ца луш верг, хьоьх хьега а хьегаш, дан тарло и ламаз. Амма цуьнан даг чохь йолу Ӏалашо ма яцара хьуна, ша нахе дика хьахавайта бен. Оцуьнан Делан дуьхьа доцуш долу оцу ниято цуьнан ша дерриге дохадо иза. Цундела Ӏеламнаха билгалдеш хьахийна дуьххьарлера бехкам. Делан дуьхьа цӀена ният хилар. ШолгӀаниг المتابعة. Хьо тӀаьхьавозуш хилар. Хьанна тӀаьхьавозуш ву хьо? Оцу Дала ваийтина волчу элчанна, صلى الله عليه وسلم, и цо бина болу белхашна тӀаьхьавозуш, и цо бина болуш болу белхаш, и ламаз ахь цо ма-дарра ахь дар. Совнах тӀе хӀумаш ца детташ, тӀера хӀумаш дӀа ца дохуш. Марха цо кхобуш хиллехь, цо ма-кхаббара уьш ахь кхабар. Закат луш хиллехь, хьаьж хиллехь, кхидерг делахь бен дац, оцу элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна и гайтар санна, вайна и Ӏамадар санна, и важа бехкам цуьнций болуш, АллахӀ Делан дуьхьа ахь и деш хиларций, тӀаккха и Ӏамалу салихь бохуш йолу дика Ӏамал кхочушйинарг хир ву хьо. بادروا, аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم, аша сихо елаш, بالأعمال, Ӏамалш ярехь, فتنا كقطع الليل المظلم. И сихо елаш, шена чохь бутт къегина боцуш йолу буьйсан Ӏаьржа хилла долу и дакъош тӀедахкар санна, тӀедогӀур долуш долу питанаш шайна тӀедахкале, уьш шайна тӀекхачале. И питанаш хьайна тӀекхаьччу хенахь хьо нийса некъ хьайна ца гуш, хьере а хир волуш. ХӀокху балхехь аса хӀун дан деза те хьуна хаа а ца хууш. Хьо хьере хир волуш, хьайн эстера галваьлла хир волуш, хьо мича агӀор ваха веза ца хууш, кӀарура Ӏаьржа боданехь ша мича ваха ца веза хууш, хьере висина волуш волу стаг санна, хьо висале. И санна долу питанаш, ай, и Ӏаьржа хилла йолу буьйсан долу питанаш санна боху ду хьуна аьлчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна довзуьйтуш ду боху цунах оцу хьадисехь, къематде зама тӀе мел йогӀу, и питанаш дукха хирг хилар, тӀаьхье хьалхе хирг хилар, чӀогӀа уьш хирг хилар, хийла адам а галдоккхур долуш, хӀокху кхидӀа хьадисехь вайн билгалдер ду иза, мел чӀогӀа уьш хила йиш йолуш ду. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Инзаре чӀогӀа хир ду и питанаш боху. Адамашна хийла тӀеӀитталуш долу. «يصبح الرجل». Стаг Ӏуьйренга вер ву иза боху. «مؤمنا». Делах тешаш волуш хир ву иза боху. Ай, хӀара стаг бусулба ву-кх ала йиш йолуш долу куц хир ду цуьнгахь. Кхочуш ийман долуш хилийла иза, я шен ийманехь ледарло йолуш, гӀийла болуш болу бусулба нах санна хилийла иза, бен дац, Ӏуьйренга муъмин волуш вер ву иза, амма оцу дийнахь суьйренга волучу хенахь, «ويمسي كافرا», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валӀиязу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах, суьйренга вер ву иза ша керстий волуш. Керст стаг санна, керстанал чу вежа валийла иза. Я бусулба дин чохь ша валахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шена делла долу ниӀматашна инкарло еш керстанал хилийла цо деш дерг. Оцу юккъе кхин хӀун догӀу аьлча, Ӏеламнаха хьахийначунах хӀун ду, хьо Ӏуьйренга волу-кх хьо, хьайн ийман тӀехь волуш, хьайн дин тӀехь волуш, хьарам дерг хьарам дуй хууш. Муьлхха хьарам долу хӀума хилийла бен дац, бусулба динехь хьарам ду аьлла билгал долуш долу хӀума хьарам дуй хаьа хьуна, амма бакъду и тӀеӀитталуш долуш долу хӀумаш кеп-кепара дукха чӀогӀа уьш хиларна, суьйренга хьо волчу хенахь, Ӏуьйранна хьайна хьарам билгал дуй хууш долу хӀума суьйренга уже и хьанал ду аьлла хеташ хьол тӀе волу-кх хьо. ХӀара мегар долуш хьан ду олий, Дала ца магийна долуш долу хӀума хьайна хьанал деш хьо суьйранга воьллар мел онда хӀума ду иза. Билггал хьарам дерг ахь хьанал дар ма иза, Къуръан чохь билгалдина а долуш, бух болуш суннатехь цхьа а шеко йоцуш сецна а долуш долу хӀума, хьарам долу хӀума хьанал дара, иза керстанал чу вожар ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. «يبيع دينه بعرض من الدنيا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин духкур ду цо дуьненах долуш долу хӀуманах. Дуьненан бахам хилийла иза бен дац, я цхьа дарж хилийла иза бен дац, я кхидолу дуьненах долуш долу хьо Ӏехо там болуш долу хӀуманаш хилийла уьш бен дац, шен динна оцу дуьненан хазалшех ирс хьоьгур долуш долу, адаман хазахетар долуш долу хӀуманашех бен дац, оцу Ӏарад цийний шен дин духкур ду цо боху. Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أن يدعو الله كثيرا بالثبات». Дуккха дехара, АллахӀ Деле ша нийсонна тӀехь чӀагӀвар, ша нийсонна тӀехь сацавар доьхуш. Анас дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дукха алара аьлла далийна цо. ХӀун хилла цо олуш дерг? «يا مقلب القلوب», хӀай дегнаш керчош волу Дела, «ثبت قلبي على دينك», сан дог чӀагӀде ахь, сацаде ахь, гал ца долуьйтуш, шераш ца шоршуьйтуш боху санна, сан дог чӀагӀде ахь, «على دينك», хьайн дин тӀехь. «فقلت», тӀаккха дуьхьал оцу Анас элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, آمنا بك, хьох теша а тешна тхо, وبما جئت به, ахь деанчунах а тешна тхо, فهل تخاف علينا, хьо тхох кхоьруш ву, тхуна кхоьруш ву хьо, ай, тхо дин тӀера галдовларна кхоьруш ву хьо?» قال, пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم, ву ша. إن القلوب, баккъалла дегнаш, بين إصبعين من أصابع الله, АллахӀ Делан пӀелгаш шина пӀелг юккъахь ду шуна, يقلبها كيف يشاء, Дала шен луъу чӀагӀвар карчош и дегнаш». Цундела массарна а хаийла боху муаллифо, и питнаша تزيد بشكل مطرد كلما اقترب يوم القيامة. И къематде герга мел догӀу, тӀаьхье хьалхе хуьлуш ца хеташ, и питнаш дукха даьржаш ду шуна. Абу ХӀурайрас ма-даладара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: «لا تقوم الساعة, къематде гӀоттур дац шуна, حتى يقبض العلم, Ӏилма дӀаайаллалц, хьарчийна Ӏилма дӀадаккхалц, وتكثر الزلازل, мохк бегабарш, землетрясениеш дукха хиллалц, ويتقارب الزمان, зама герга ягӀалц». Герга ягӀар маьӀна хӀун ду аьлча, шо дуьхьал бутт бараме дахана, бутт кӀира бараме дахана, кӀира де бараме дахана, де сахьт бараме дахана, и зама герга ягӀарца. И герга ягӀалц гӀоттур ма дац, وتظهر الفتن, питнаш гуш довллалц, ويكثر الهرج, хӀарж и адам дийр ду-кх иза, адамаш дайар, ويكثر الهرج, адамаш дайар сов дер ду, حتى يكثر فيكم المال فيفيض, шугахь бахам сов баллалц тӀехбаьлла сов бер бу и боху. فنحن في أشد الحاجة إلى الإكثار من هذا الدعاء, боху кхо тӀаккха, вай тӀех сов хьашто йолуш ду-кх и доӀа вай дукха дан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу доӀанехь: «يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш керчош волу Дела, ثبت قلبي على دينك, сан дог сацаде ахь хьайн дин тӀехь», олуша, и доӀанаш дан гӀуно чӀогӀа хьашто йолуш ду вай. عن عبد الله بن مسعود далийна: أكثر ما كان النبي صلى الله عليه وسلم, элчано ша дуй буучу хенахь уггар дукха далош хилларг хӀун дара хьуна аьлча, дуй баара цо боху: لا, иштта ма дац хьуна и, ومقلب القلوب, дегнаш керчош волу Делаца дуй ма буу ша олий, пайхамар ша дуй буучу хенахь оцу кепара дукха баара цо боху боху, ша буучу хенахь иза. ومقلب القلوب олий, ай, дегнаш керчош волу Делаца чӀагӀо ма йо ша олий. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.